wassalatu wassalamu ala rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer Zulkifl. Assalamu alaikum, eski li permisib fer tasbih avek lame gos? Wi, li permisib fer tasbih avek lame gos, pena okenn erer, pena okenn pese ladan. Ou fer ek lame drwat, ou fer ek lame gos, me sunna, preferab, nou fer zis avek lame drwat. Bazan lor hadis ki raporte dan Bukhari, Aisha radiyallahu anha dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وفي طهوره وفي شأنه كله. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan, prefer lame drwat dan pegn so seve, dan met so soulie, dan so bann pirifikasion, dan tou kiksoz li servi lame drwat. Alor sa li sunna, ki vedir nou gagn plis rekonpans si nou fer tasbih selman avek lame drwat. Kestion swivan de lapar de nou frer Mohammad Gibran, eski mo andrwa gard roza zour nesans, mo nesans, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti gard roza zour so nesans? Alor, donk, sa hadis la, ena hadis ki koz sertin detay lor la ki raporte par Muslim. Alor, سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الاثنين، يوم الاثنين. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn et kestione konsernan le roza le zour de lindi. Hadis ki raporte par Muslim. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, قال ذلك يوم ولدت فيه. Sa se le zour kot mo finn pran nesans. ويوم بعثت, se le zour kot mo finn vinn profet. أو أنزل علي فيه, oubien li finn dir ke se le zour kot revelasion finn koumans desann lor mwa. Me osi, ena bann lezot hadis ki raporte par Tirmidhi, hadis otantik, ki Abu Hurairah radiyallahu anhu pe dir, تعرض الأعمال يوم الاثنين, ki bann aksion prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala le zour de lindi, والخميس, e zedi. فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Alor, mo kontan, mwa, kan mo aksion pe prezant devan Allah, dan sa leta la mo roza. Sa se parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bazan lor la, le roza le zour de lindi e zedi, ena plizier rezon. Rezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pran, setadir parski sa, lindi, se enn gran zour, se zour nesans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zour kot nou bann aksion, li, vedir, li prezante devan Allah subhanahu wa ta'ala. Se zour kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn revelasion. Me selman, eski nou mizilman, eski nou gagn drwa gard roza lindi avek sa lintansion? Oubien nou dir, be, mwa mo ne merkredi, eski mo gagn drwa gard roza tou le merkredi akoz sa zour la mo finn pran nesans? Alor nou dir ke isi, nou bizin kone ki sa se khas pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lintansion pou gard roza akoz li finn pran nesans, li khas pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me si enn dimoun gard roza lindi akoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gard roza, sa wi. Me si li pe gard roza akoz li finn pran nesans merkredi, oubien vandredi, oubien samdi, dimans, sa nou dir li pa form parti dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski sa li khas pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si ti gagn drwa, si bann mizilman ti gagn drwa gard roza tou bann zour ki li finn pran nesans. Par exanp, mwa, dizon enn dimoun finn ne vandredi. Alor, eski li gagn drwa gard roza vandredi, tou le vandredi? Nou dir non. Kifer non? Parski si ti gagn drwa fer sa, kisannla ti pou fer sa an premie? Se bann sahaba. Se bann sahaba ti pou fer li. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pou inform nou ki le zour de nou nesans, nou gard roza. Alor, pe montre nou de kiksoz ladan. Dan sa hadis la pe montre nou valer zour lindi e zour zedi, e parmi bann rezon, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans ladan, lerla akoz sa gard roza. Alor donk, sa se lopinion pli otantik. Allahu a'lam, Allah konn plis. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou frer Sheikh Zahid. Assalamu alaykum. Eski li korek ki enn dimoun li fer, kan li fer salat, li poz so portab kot li pou fer sizda? Li meyer met portab dan pos, me pa poz li devan, kan dimoun pe fer salat an jamaat, parski sa li deranz bann mousalli, li distrer bann mousalli. Par exanp, si ou finn aste enn portab nef, enn portab fek sorti ki kout 50 000 roupi, ou pou poz sa anba, la, ena de kote ou, kote gos, adrwat, ena bann zenes sirtou. Alor, zot pa pou fer salat, zot pou fixe ou portab. Alor, ou pa gagn drwa disturb dimoun oubien deranz dimoun par ou portab. Ou met li dan ou pos trankil, oubien ou kouver li, si tro gro, ou pa kapav met li dan ou pos, ou kouver li, me ou pa les li expoze koumsa, e pli pir, ou pa les li sone, kan li anba, ou fini, ou nepli kone ki pou fer, ou pe bizin kontign les li sone. Tousala, se bann kiksoz ki nou bizin pa fer, nou bizin pa disturb dimoun pandan swalat. Me kan nou pe fer swalat individielman, nou poz nou portab devan nou, e nou pe fer swalat, ki pena personn pe distrer avek sa, e nou, nou fini abitie ek portab la, nou pa pe get li, pena okenn problem dan sa ka la. Kestion swivan. Kestion anonim. Salam aleykoum, Janab, enn misie touletan li bat so madam, madam la, so defo seki li fer labous, e misie la, li fer labous avek misie la. Madam la touletan pa dakor seki so misie fer. Misie la touletan li trouv madam la, li trouv li parfe, li pa fer erer. Ki ou kapav dir sa madam la, ki bizin fer? Alor, madam la, misie la bizin kone ki zot anvi. Zot anvi res an bien oubien zot anvi separe? Li depann lor la. Si zot pe fer problem zot kamarad parski zot, alinterier de zot, zot anvi separe, zot bizin koz ek zot misie fran, mo anvi kite. Madam, misie la osi parey. Si ou nepli kontan ou madam, ou pa anvi kite, fode pa ou tir plan ou bat li. Dir li ou anvi kit li. Enn pwin se tou, problem fini. Ni ou fatig dimoun, ni ou fatig personn. Me si zot kontan zot kamarad, sakenn kontan zot kamarad, me selman ena problem, ou pa kontan so manier, li pa kontan ou manier, ki ou bizin fer? Ou bizin asize, get enn kout kouma kapav rekonsilie, kouma kapav ena lese ale, ena fleksibilite, parski personn pa parfe. Misie la, li pou ena so defo toultan, madam la osi pou ena so defo. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira." Kapav ou ena sertenn degou pou enn madam dan sertenn kiksoz, me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan sa madam la boukou dibien. Donk, tou dimoun fer erer, bizin asize rekonsilie. Si zot pa pe kone kouma pou rekonsilie, apel enn dimoun, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Amenn enn dimoun saz parmi fami garson, enn dimoun saz parmi fami tifi, asize a kat, zot trouv zot enn solision pou zot problem, sirtou si zot ena zanfan. Nou kapav konpran enn problem ant enn misie, enn madam, lor premie mwa, lor premie lane, deziem lane, trwaziem lane, kapav. Me enn misie, enn madam inn marye, 5 an, 10 an, ou tande, 15 an, ou tann zot pe gagn problem, me ki lavi sa? Kifer zot marye finalman? Parski kifer dimoun marye, frer? Kifer dimoun marye, ser an islam? Pou gagn trankilite. Pou gagn trankilite, kan nou fini kit travay, nou vini, nou gagn trankilite dan nou lakaz. Kan enn madam, li trouv so misie rantre, li osi li gagn trankilite ek so misie. Se sa lavi maryaz. Lavi maryaz, se pa enn lavi ki ena ranpli problem selman, gramatin tanto zis problem. Alor, zot bizin fer enn zefor. Zot bizin sinser. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala rekonsilie zot, rezwenn zot leker, trouv bann solision, trouv bann ti mwayin. Sorti ansam, al mars marse dan lapremidi, al pran ice cream ansam, al asize Champ de Mars aswar, misie, madam ek zanfan. Gagn ti letan pou zot tousel, kan zanfan fini dormi, asize koz koze. Sa se bann kiksoz ki pou ed zot. Donn enn ti kado, madam la donn so misie enn ti kado, misie la, si ena lemwayin, donn madam la enn ti kado. Enn ti gato selman, mem enn gato. Alor sa se bann mwayin ki ogmant lamitie. Fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, viv dan lobeisans Allah, Allah pou met barakat dan zot. Demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont lizie. Tousala se bann mwayin ki, inshallah, nou kapav viv bien. E kestion swivan. Kestion de la par de nou ser Nourina. Mo ti anvi demann ou, eski gagn drwa lir dua dan lasal de bin, par exanp, dua avan met linz, e osi sounna pou asize pou met, e osi li sounna pou asize pou met linz? Si wi, dan sal de bin pena sez, kouma nou fer? E nou gagn drwa lir dua dan sal de bin pou nou met nou linz, nou dir bismillah, e nou met nou linz, pena okenn problem, e bann dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Me konsernan eski bizin asize kan met linz, dan lalimit mo konesans, mo pa konn okenn hadis ki dir kan met linz bizin asize, me kan met soulie, li sounna pou asize. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن ينتعل الرجل قائما. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn zom, enn dimoun, pou li met so soulie, oubien li met so savat, oubien li met so sandalet dan pozision debout, vedir alor ki li pe deboute. Ki vedir ke dan sa hadis la, literalman, seki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe anpese. Me bann oulama, zot dir isi, se sa restriksion la, se plito konsey. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dekonsey dimoun met soulie debout. Kifer? Parski sa li kapav fer ditor ou lerin. Akoz sa ki enn dimoun li bizin asize, met so soulie. Alor donk, si dan saldebin ou pe met ou soulie, ou asize si ou ena plas. Si pena plas, ou met li, vedir debou, pena problem. Me konsernan abiye, mo pa kone okenn plas ki bizin asize pou met linz. Me dua, wi, ou kapav lir li mem dan saldebin. Kestion swivan. Kestion anonim. Assalamu alaikum, mo gagn fasilite lasirans medikal dan travay e se mo anplwayer ki pey sa. Eski mo gagn drwa servi lavantaz pou optisien, dantis, etsetera? Alor, ou bizin fer enn ti zefor, kone, be konbien lasirans ou patron ou anplwayer pe peye par an. Si par exanp, li pe pey lasirans, dizon, 5000 roupi pou ou par an. Donk, si li pe pey 5000 roupi pou ou, oubien 2000 roupi pou ou par an, alor donk, apre 3 an, ou finn gagn problem, ou linet inn kase. Savedir konbien linn kontribie pou ou, se 6000 roupi. Oubien si ou pe pey 5000 roupi, se 15000 roupi. Alor la, ou gagn drwa benefisie, kot optisien oubien kot dantis, enn valer andesou de 15000 roupi, pa plis. Savedir, ou kantite ki ou finn invest, me pa plis ki sa. Par exanp, si premie lane ou anplwayer finn pey pou ou 2000 roupi, me selman ou al kot optisien, ou linet pe kout 10000 roupi. Ou gagn drwa benefisie selman sa 2000 roupi la, me sa 8000 roupi la, ou pa gagn drwa servi parski sa, se lasirans ki haram. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou frer Mamad. Sheikh, si dan enn zour, mo lir Soura Baqara 20 minit lematin e apre sak namaz, mo kontign lir Soura Baqara, eski mo bizin relir Bismillah avan ki mo kontigne Soura Baqara? Bann oulama finn diverze lor konsernan, toudabor bann oulama tou dakor ki avan ki nou lir soura, ninport ki soura, nou bizin lir A'udhu billahi minash shaytanir rajim e Bismillahir rahmanir rahim. Nou bizin lir sa avan ki nou koumans le debi enn soura. Me si mo pe lir omilie enn soura, mo pe lir enn parti enn soura alafin, oubien mo'nn aret enn parti, apre taler mo'nn rekoumanse, eski mo bizin relir Bismillah? Ena diverzans ant bann oulama. Boukou bann oulama dir wi, gagn drwa, pena problem, pena okenn mal ladan. Pardon. Sa ki pli otantik, se ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lir selman o debi, parski pena okenn prev ki lir omilie enn soura. Alor donk, nou, nou konsey bann frer, kan ou pe lir soura o debi, ou lir Bismillah. Me si ou'nn arete, apre ou pe kontigne, ou lir A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Parski ki Allah dir, "Fa idha qara'ta al-Qur'an", kan to pou al lir Koran, "fasta'idh billahi minash shaytanir rajim". Le moman ki to pou lir Koran, sers proteksion avek Allah. Pa finn mansione dir Bismillah. Me ena enn hadith ki sertin bann oulama servi, li dir ki hadith la dir, "Kullu dhi amri balin la yubda fihi bi bismillah, fa huwa aqta', fa huwa abtar." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki aksion ki nou pa koumans par Bismillah, li mankman, ena mankman ladan. Me bann lezot oulama dir ki sa hadith la, li pa otantik, se enn hadith daif. Ki vedir ena diverzans dopinion lor sa masla. Alor, mwa, lopinion ki paret pli otantik, se ke kan ou pe lir o debi enn soura, ou lir Bismillah, me kan ou pe rekoumans lir soura la, omilie oubien letan ou pre pou termine, si ou'nn arete, ou dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim", sa li meyer. Kestion swivant. Kestion de lapar de nou frer Oussama. Salam aleykoum, mo travay e mo viv trankil, e mo viv ek trankilite. Si arive mo'nn gagn enn lakaz pou aste, me mo pena bel larzan ramase. Eski mo kapav, dan sa ka la, mo kapav pas par labank, pran loan, ki mo pey mansielman apre? Mo kone loan pa gagn drwa e lintere li haram, me ena da'i pe kosionn sa, e pe dir an ka nesesite, e ena fatwa internasional lor la ki finn koz lor la. Donk, non. Sa bann da'i ki pe dir sa la, zot pa pe dir li bien. Konpran bien. Nou pa pran fatwa internasional, nou aplik li kot nou anvi. Dan Lislam, pa gagn drwa sa. Alor donk, al-hukmu yaduru ma'a illatihi. Dan Lislam, ena sa. Bann da'i bizin aprann sa bien. Al-hukmu yaduru ma'a illatihi. Tou bann lalwa, li atase avek larezon d'enn problem. Sheikh Al-Qaradawi, hafidahullah, li finn dir, dan Lamerik, enn fwa dan lavi selman, enn dimoun gagn drwa pran enn housing loan pou li aste enn lakaz, pou li reste li ek so fami. Dan Lamerik ki fer. E li finn dir sa fatwa la pou bann Amerikin. Parski dan Lamerik, si enn dimoun pena lakaz, koumsi li pe kondane amor. Li pe kondann so fami, so tifi, so bann fami amor. Alor donk, lakaz laba pou lwe, inposib, parski li tro ser. Difisil pou enn dimoun lwe lakaz. Li bizin aste enn lakaz lor loan. Alor donk, spesifisite Lamerik so sitiasion e sitiasion danzerez ki dimoun viv laba, pena swa, li finn vinn enn irzans. Alor ke dan Moris, nou ankor kapav pey lokasion, nou ankor kapav reste. Li pa enn irzans, ki vedir si enn dimoun li pena enn lakaz, li pa pou mor, dimoun pa pou vinn touy li, personn pa pou fer li ditor. Alor, nou pa kapav pran enn fatwa ki spesifik a enn plas, nou rod servi li dan nou lavantaz. Nou dir bann dai koumsa, pe Allah subhanahu wa ta'ala, napa koz kiksoz ki andeor zot konesans, atansion nou met dimoun dan legarman. Dayer, mazorite bann oulama, sa se fatwa Sheikh Al-Qaradawi, hafizahullah. Me boukou bann lezot bann oulama, mazorite bann oulama dir dan okenn sirkonstans pa gagn drwa pran loan. Pe inport dan ki sirkonstans, nou napa gagn drwa pran loan. Alor donk, Sheikh Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li dir, manz pork, Allah finn donn permisibilite pou sov lavi. Tou kiksoz, Allah finn fer fleksibilite dan tou pese. Me selman, dan konsomasion loan, Allah pa'nn fer fleksibilite, pa'nn donn bann ka eksepsionel. Sa se lopinion de Sheikh Uthaymin. Bann frer dai ti bizin pran sa fatwa la osi an konsiderasion. Alor donk, nou dir ke dan ka Moris, enn dimoun pa gagn drwa pran loan pou rann so lakaz, li res dan lokater, parski avek dan lobeisans Allah, ena trankilite e ena barakat, inshallah. Konbien dimoun inn pran loan, aster zot nepli ena gou pou viv. Apre zot madam inn kit zot, depi zot rann zot lakaz avek loan, zot nepli ena trankilite. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yamhaqullahu riba." Allah ankoler konsernan lintere. "Wa yurbi sadaqat." Allah li friktifie bann kiksoz sadaqa, me li kondann lintere, li ankoler avek lintere. "Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih." Anons zot enn lager depi Allah, depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann ki deal avek lintere. Alor donk, li tre inportan ki nou abstenir, nou pa rant dan sa zwe la, li tre danzere sa kiksoz la, frer an Islam. Par kont, konsernan deziem parti sa kestion la, konsernan housing. Housing li diferan. Me selman, bizin konn le detay a 100%. Kantite ki mo kone konsernan housing, par exanp, si ou met, ou apply pou housing, ou met enn larzan, ou kontign peye. Savedir enn housing, lakaz, par exanp, li vo 1.5 milion. Ou kontign peye toulemwa, toulemwa ou peye. Alor donk, lerla, alafin, kan ou fini peye, li vinn pou ou sa lakaz la. Sa lakaz la, so valer, si ou aste li kas avek housing, li 1.5 milion, oubien si ou pou kontign peye dousman, dousman, li kapav vinn 2 milion. Alor donk, si ou pe pey li, ou kapav pran li dan sa fason la, ou pey li tigit, tigit, ziska li vinn ou lakaz. Me oka si ou fer retar, lerla li pou met bann lamann lor la. Sa ki ou bizin fer dan sa ka la, fodre pa ki ou fer retar. Si ou fer retar, lerla sa bout adisionel la, li vinn haram. Donk, si ou pe pey housing, ou pe pey enn larzan an installment, lor enn dele de, sepa 25 an, e sa lakaz la, alafin, li pou kout ou enn gro sif, plis ki sif ki ou ti pou pey li kas, pena okenn problem, samem ki apel hire purchase. Me ou bizin fer atansion, pa al plis ki sa, vedir pa fer delay dan peyman. Napa pey an retar, sinon li pou vinn lintere, lerla ou tom dan haram. Sa dan lalimit ki mo konpran konsernan housing. Me eski ena kik detay anplis ki kapav sanz sa fatwa la? Allahu a'lam, selwi ki konn kiksoz anplis, zot kapav fer nou kone pou nou kapav revwar sa parol ki nou finn dir la. Kestion swivan. De la part de nou frer Nusrat Bola, silvouple, donn enn explikasion konsernan iqamat e so prinsip dan fer salat. Iqamat, ki vedir ke lanons pou namaz faraz koumanse, namaz faraz koumanse. Nou fer iqamat an jamaat oubien individielman. Me konsernan iqamat an jamaat, bann oulama finn diverze eski li faraz oubien li pa faraz. Alor donk, mazhab Hanbali e sertin bann Hanafi, e osi enn de bann version Imam Shafi'i, li dir, iqamat dan namaz faraz, li fardou kifaya. Ki vedir si enn dimoun inn fer li, personn pa, zot tou exante, pa enn problem. Li fardou kifaya dan namaz faraz. Me selman, kifer li fardou, kifer li faraz, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn, vedir, lord, ti donn lord dan enn hadis, kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dir enn dimoun, be donn iqamat. E answit, enn ant zot de, sa ki pli gran, sa ki pli konn Koran, zot fer imam. Alor donk, sa se lord Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Par kont, namaz individiel, tou le kat mazhab, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Shafi'i, mazhab Hanbali, zot tou dakor ki individielman li sunna. Ki vedir li pa faraz. Si enn dimoun dan so lakaz, li pe fer namaz Zohar, Asar, Maghrib, ninport kisannla, ki li swa misie, ki li swa madam, li pa neseser fer ikamat, li dir Allahu Akbar direk. Me selman ki vedir sunna, si ou fer li, ou gagn sawab. Si fer li, ou gagn sawab, savedir li dan ou lavantaz ki ou lir ikamat e mem azan, mem pou enn madam. Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki kan dimoun li tousel, mem li dan dezer, li pe donn azan, li pe al fer salat, ki li donn azan, parski kot so lavwa pou ale, bann kreatir pou temwagn pou li zour qiyama. Alor, pa finn fer diferans ant misie, madam. Selman ki madam, li pa donn azan a haute voix. A vwa bas, li donn so azan dousman, li donn so ikamat, li sunna, li pa faraz. Si ou fer li, ou gagn sawab, si ou pa fer li, ou pa gagn pese. Ou swazir, si ou anvi gagn sawab, ou fer li. Kestion swivant, kestion anonim. Eski dezobeisans mama, si enn tifi desid pou al delavan avek enn maryaz, alor ki mama la pa pe kontan, e papa tifi la dakor. Me selman rezon ki mama la pa pe kontan, parski garson la ti deza marye. Marye, inn fini kite. Alor, nou dir sa ser la, get bien sa ki ou pe fer. Pena okenn problem, teknikman parlan, ou gagn drwa marye. Parski si ou papa pe dakor, ou wali inn dakor, ou gagn drwa marye. Me selman, benediksion mama inportan. Kouma ou kapav ranz enn relasion pou kas enn lot relasion? Li pa dan ou lavantaz. Ou'nn fini marye, ou mama pa pe koz ar ou. Ariv enn semenn, ou tann ou mama inn mor. Kouma ou viv avek sa problem la aster? Sa ki ou bizin fer, fer dimoun fer ou mama konpran. Li bizin aret so lespri aryere. Parski sa se rezonnman aryere. Kan enn dimoun ti marye, apre ki'nn arive? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti marye, ki'nn arive? Eski li'nn kapav marye ek lezot? Eski bann lezot dimoun ki'nn marye zot tifi avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti dir, "Be ya Rasoulillah, to deza marye"? Ki ete sa bann kalite rezonnman? Rezonnman ki pa form parti dan Islam, sa bann kalite rezonnman. Si enn dimoun li bon, si enn garson li enn bon garson, ki problem? Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, "Idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Si enn dimoun, enn garson vinn devan zot laport, pe demann zot lame zot tifi an maryaz, zot satisfe avek so din, avek so karakter, marye zot tifi avek li. "Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Si zot napa fer sa, pou ariv dezord lor later e pou ariv boukou problem. Alor donk, ou trouve, Lislam pa, li pa enn krim sa si enn dimoun inn marye. Li pa ti pe viv dan zina. Si mama la dir, "Wi, mo pa pou dakor mo tifi marye ek sa garson la parski li'nn deza fer zina," wi, ou mama ena 100% rezon. Me avek sa bann kalite rezonnman, fodre pa ki nou toler sa rezonnman la. Bizin enn dimoun, dir enn imam vinn koze, enn dimoun ki ena konesans, vinn fer ou mama konpran, pou li tir sa ti lespri ki ena dan li la. Nou fer dwa ki Allah fer ou mama konpran, me selman, mo pa konsey ou, mwa, personelman, pou al delavan avek sa kalite maryaz la, si ou mama so lespri feb dan sa fason la, ki vedir li pou fer problem ar ou, ou pa pou viv bien dan ou lakaz. Alor donk, mo pou konsey ou, avan ki ou marye, fer dimoun fer ou mama konpran avan. Si li'nn resi konpran, ou fer dwa, lerla ou marye, ou latet pou trankil, ou pou gagn benediksion, inshallah. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.